Asosiasaun Kafé Timor-Leste no Trade Invest husu ba Parlamentu Nasionál atu promove no asegura interese esportadór sira iha Lei Promosaun Esportasaun. Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu kontinua halo audiénsia ho Asosiasaun Komersiál Komunidade Xineza Timoroan, Asosiasaun Kafé Timor-Leste no Trade Invest, hodi fó sira-nia perspetiva kona-ba Lei Promosaun Esportasaun. Nune'e Asosiasaun Xineza Komersiál Komunidade Timoroan, Asosiasaun Kafé Timor-Leste no Trade Invest husu ba Parlamentu Nasionál atu kriasaun lei promosaun ne'e bele promove no asegura esportasaun iha Timor-Leste. Konvida ami, la'ós Trade Invest de'it, maibé hamutuk mós ho ACCTO, Asosiasaun Komersiál de Komunidade Xineza Timoroan, no mós ACTL, Asosiasaun Kafé de Timor-Leste. Ami husi setór públiku nian maka ami, no mós setór privadu nian mak rua ne'e, ami mai, Komisaun D hakarak atu rona ami-nia opiniaun, ideias ligadu ho lei promosaun esportasaun ida-ne'e. Ami parte Trade Invest nian, ami apenas de'it ami partilla uitoan kona-ba ami-nia funsaun, kompeténsias, servisus ne'ebé maka ami fó apoiu ba iha ita-nia setór privadu sira, liuliu iha ita-nia esportadór sira. Liga ba setór privadu sira mós fó hanoin balun katak importánsia ba lei ida-ne'e, ami-nia hotu-hotu nia espetativa atu lei ida-ne'e bele fó importánsia ba ita-nia esportadór sira, liuliu atu asegura sira iha sira-nia atividade esportasaun i fó mós benefísius ruma ba ita-nia esportadór sira. Antes ne'e, Komisaun D halo ona audiénsia ho Governu, Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, no Banku Sentrál kona-ba Lei Promosaun Esportasaun ne'ebé sei fasilita no regula atividade ekonómika hodi hasa'e esportasaun tuir padraun internasionál. Romualdo Neves, Adriano Verdial, GMN.